Ozana, Ozana vapoi. Dikh te žal. Jo, žala ba. Nadera, žanena ba kana man dikhen, verstagam po live. Če trubo te phenav thaj len va thaga. Šaj phenes te kames. Žanen von so si le te keren. Murdar? Da. Halo. Da, da. Sar te kerav te na dikhav feri le komentaro. Feri akana, perik šav le komentarora, feri te na ginavav, te na lel ma avri anda šero. Ke či sim si kadi, manga mange erto, muri angluno live kerav akana, normal pe ek pilda či šaj ma, taj kado si te avla vi muro paluno live. Anda o Fernandico. Amaro žamutro sar kaj bušol pe. Anda Fernando ke šutas amare šeja amenge opre. Na ke anda Fernando, anda mure šeja ki Mila kerav les. Na ker te dikhav, na ker te dikhav ke či da pogor. Sar kaj žanen, kerdas amenge amaro žamutro sar kaj bušol pe andi vorba ek live, arači taj šutas amare šeora opre. So naj lake slobodo lestar pe ek pilda te šol pe lesa avri, šutas la po live amenge te peravel amen gindilas ke ame pačas amare šeja so phendas. Ke naj ke das la sar ek manus, te dikhel pe rig so te phenel, te atunči te phenel. Ke me či le vorbi či ačharav so phenelas. Če vorbi. I Laponia či phenel kodela vorbi. Žanen so si manus, lil, sar ek reporter, pe rig kana dikhel o reporter, te atunči te dikhel andi kamera so te phenel. Če derek, žanes, derek o thuv del anda ma les ama, so kelas, so žal te kerel kado Fernandico 19 beršengo, taj či del leske pogor. Či moštovo o dad, či dej, či krisa ke rom, či sokro, či papura, konik či del leske pogor. Konik. Voi i pesko eigen šef, voi ek ženo taj birindas te boldel sa. Phenas ek chemokoni kado Fernando. Ke kana gelam kote, ame sikadam kon sam. Ame sikadam ek chachi pilda kon sam, ke lashe manush sam. Ta me pachav i them tai lumar janel amen. Le Marcelos, le nano Rabusko shaves, kon sam ame tai de lashe sam ame. Tai special me tai Marcelo inke de lashe sam. Kodi bilda ame kana gelam. Tai von phende, i Cornela phelas mange chi birina, chi pachasas ame shoha ke tume kadala lashe manush sam. No ame kodala manush samas, me tume chi janav kon sanas tume, ek makhli bilda kai sikade amenge khoteke. Anda laki mila, Marcelo, anda laki mila, kai shutela opre te vorbil po Facebook. Chi sim me, chi sim sikadi te vorbil po Facebook? Ta chi murishe, ame chi sam Facebookenge, liveonge, chi sam pildenge, chi o mai but so murishelas pe cheni pilda, ta amenge sas kodo, na sas averenge. Ta o Fernando akana gindil ke las la voi peske, ke gindil ke chacheske leski. Varekiaske shora. Vat ke gindil ke voi biril te kerel so voi kerdas peske dadiske, ke kerla vi voi amare sheyake so voi kerdas peske dadiske. Da mangav tume, kon godi dikhlas arachi o live, ta ka vorbilas kadei murishei, kadei zurales pe lengo. Ta ka phenlas, na len lake opre, na maren mui, na prasan rutil tume o Del ke i vorbi nas latar. Dikhen ke opre shutinisas tai nas latar. Rutil tume o Del, dikhen laki mila. Ke amen amaro ilo chaches dukhandas anda late, ta ka phenen ke kotrinas ande lako traio, chi kotrinas, o mai but sar feri so mangasas, rujinasas ame lenge, feri te bishaven amare shora te dikhas la. Me pachav sar sako yek, kon godi las romes ande la avrea thama avile te sikaven pe kodala jamutre, te sikaven pe andi familia te prinjaren andre sar ka phendas o machush, pala ek shon bishavava les, ta inke na amenge phenlas khote pala mesali, leske kerlas kadei. Jala khote pala ek shon, te pe ke musai avla leske, ta pe leste dikhelas, ta musai avla leske te prinjarel andre le romniake familia. Ame shokime pe leste, sostar dikhel pe leste, ta na pe amende. Voi phenlas inke amenge sar te avel, so te avel, sar te na avel. Ashilam, pe sa so godi gelam ji khote, ji khote arislam, pe kodo punkto arislam, te jas ame anda amari sheori, ke sas amenge anda amari sheori, te keras ame khote anda lende ke rodino sas. Phenke, chi janav, phenke ke rodino e rom. Chi pachav ke sas te sas te mukel kadei dur te jal, te sas te avel kadei rodino, ta kadei bari dar te sas te avel ande les. Ke me pachav ja phendas leske murishe kon si me ta so biri me te kerav, ta so biri me te rakhav avri. Lama katar o telefono, katar o telefono lama, katar o telefono kai. Chi shol pe, nai, o Marcelo chi shol pe, ke vi arachi ande peski vorba, anglunes muro socro, atunchi o Marcelo, atunchi peske moshtovone dadeske phenlas nano, amenge phenel mure dako rom, i Laponia phenel leske socro, atunchi chi janav akana, kaske phenel socro, vi kuke leske phenel socro, kana vor, chi mai da po gor, aba chi mai da po gor, sar te phenas. Sar les, vi leske kana phenas, sar te phenas, cho dako rom, va sar, chi davas po gor, sar te phenas. I Laponia feri delas po gor, te phenel muro socro ta muri socra, ke va baro respecto ande late. Ma voi chi delas po gor, muro dako rom, muro nano, chi delas po gor. Sas i vorba, romale, te bishaven le shora pe lake 13, mangav mange erto kai phenav, ke chi zhanav khatar te lav ma, chi zhanav aba khatar te lav ma kadale romensa. Sas i vorba te bishaven le shora. Na ke peske romesa te avel. I vorba sas peske romesa te avel. Chi zhanav so sas, anglunimastar. Chi zhanav so sas, ta sas vareso ke vareso o shavoro chi, io phendas ke nas les lila. Lila nas les. Voi chi bil ke atunchi voi te avela, ke atunchi chi muken les ando them. Kade las lesko sokro ta phendas, no, na gindin ke interesil ma Laponia cho rom te avel katka, kana trubul andi shpita tu te zhas katkake. Tu trubus katka te aves kai chi shpiti. Kade von phende, na, ke lende nai kodo o modo i romni te zhal bi le romesko. No kade pushlas o Marcelo, ai vi ande ek shpita koba io nai tumendo modo. Ma nas le vorba pe kodi atunchi palpale. Mishtoi, lungeardam, shutam avri, lungeardam pe ek shon. Pala ek shon so phenen, mishtoi, o shavoro si te lel peski tradimaski. Ke o shavoro kodo shon, intrego shon si te tradel. Phenas mishtoi. Avel sa kade Laponia ke sa kade o shavoro, aba kutkar, aba ame ek tsemo discussion pe lasas ame anda angluno telefono, ta phendas amenge o shavoro aba überhaupt, sar kai phendas la, direkt shundam la, überhaupt vo chi shola pesko purno ando Norvego. No aba ame zhanasas kado, ta vi pushem e Laponia, Laponia, cho rom aba chi mai avel. Na, phendas aba voi überhaupt chi avel ke dukhagilo. Phenav mishtoi, phachula leski holi, phenav sakone yakeski holi phardjol, vat vareso, vat ek nervo, vat ek dukh, vat vareso nakhel. Khanchi, khanchi, khanchi. Achara me ande telefonra ke shori chi biril te vorbil mansa vorta, ke voi min dikh, i ve chi dikhav les, me zhanav ke ande lake shalinilo palal. Ta ke sa shunel. Ta kana vorbiv lasa ek tsemo privat, kade kerel mange anda yakha, me chi vorbivas lasa me pe ek bush anglimos, vat pe ek trutso, ke te sas ma vareso te phenav, phenavas. Ke chi sam, chi hohamne, chi garade, te chi sam bange manush, chi sam, kodala sam, kodala manush sam so dikhen, so zhanen e manush pa amende. So zhanel ame i them ta luma, kodala sam, 600 handam so kadale manushensa, me tsola handem lenge, inke ande muro traio, chi tsola handem ke chi but, so kadale manushenge me tsola handem. Mishtoi, aba i vorba sas sa kade. Sa kade o shavoro, aba i vorba sas aba sa kade voi chi avel. Muklam kade o baio, muklam kade o baio. Feri shori phenav te avel pe peske kontrolora, te beshel e kurko, vat so de beshel, te bishavas la shukares palpale. Ke 600 handam lenge, vi kado tsola handam lenge. Shoha amaro gindo nas ame te phivjaras amare shora. Trubunas akana, trubunas te aven o 20 januar pe kontrol. Tai dinela tsaito atunchi vi o 25-to. No, ande kadala dui sas la dui bare kontrolura, o yek sas o yek o baro o 25-to akana pa 2-3 djes kai trubul te avel. Kodo sas o baro. Dei Laponia mange, aba me zhanavas. Ke aba shunavas palal aba so diskutin. Phenke mama, phenke aba pa butivar, phenke opre tele ta ste kerava chi biris feri, sar kana phenes ande yek te malaven kodo kontrol. Aba achardem vi kote aba, tsemo problemi ke chi avel. Phenav mishtoi, dikhav vorbiv opre, dikhav savoi o mai viktik, o mai vishtir, te shai aves. Pe o mai viktik. Te zhas kote phenav kai trubula te aves. Kukola e normal. Mishtoi. Vorbiv opre, phenav Laponia, phenav chi trubula akana o 20 januar te aves, aves o 25 januar. Pale shudam, me kado sas, de anda september, kai las les o 26-to, sas te bishaven les pala ek shon, atunchi sas te aven ando januar o angluno, ta ando januar atunchi chi zhaniol pes odivar, ke 5 var si te lem tele lake tsaitura, katar le shpiti. 5 varš telem tele, aba me daravas te vorbi vopre te phenav ke lav tele le špiti, ke kerđol pe vi mange anda moro šavo problem, ta vi lake anda lako bebo, sar ka von phenen, kerđol problem. Ta akana vi kako si te lav tele o baro kontrol. Kade jekh džes, no ba me žanava ba ke problemura ke ačharav ke o šavoro kamel te lundžar ke kana godi vorbivas me, mange nas slobodo me te vorbiv po telefono lake, mure šejake mange nas, le sa ma či žanas e anglunimastar. Kaj dam lačhe romi šoha, me feri šundam ek hiro palende. Šundam ek hiro pale. Me či na či kamavas te šuna palende. Mera Marcelo. Kaj si mas, kaj si mas, šafta, šafta, ki si. Na, me mištoj, mištoj kodo. Jo, kana me kamavas te vorbiv lake, nas mange slobodo te vorbiv. Phende mange, mama, me kina mange, von kinen mange katka ek telefono, ta me kina mange, ta tu kines tuke ek telefono, ta feri atunči te vorbina pe kodola duj telefonra. Phenav mištoj la ponja, phenav, kerav kodo, phenav, me atunči phenav. Kodole telefonosa me ka kinava atunči puterdo, atunči av lačho telefono, kana godi kamava te vorbiv tuke. Ne. No phenav pe če haznaj atunči man te avel ma atunči telefono ekstra kana avela čiro mudardo telefono. Sa kad atunči šaj vorbinas ame sa pa Snapchat, ta vorbis atunči. Me žanavas, avri ginadesas lake džes, sako štarto, panšto džes te vorbil. Vi me te vorbivas, o dujto džes, o dujto džes te si ke vorbivas. Mudardo sas o telefono, či le meldingura či dikhenas ke trubuvas te pušav la te varso, anda laki špiti. Na, musa sas o štarto džes te nakhel, te vazdel, te vorbil voj, te vorbil te normal me. Na, no, so kerdan de, kanči mama, akana gelam me, akana avelam tranoforo ke o telefono da ma andre. Ke patrapti pelas tele. Aha, phenav, gindivas ke tele ek sofa pelas, ke či vazdam. Me kado nas feri atunči. Sako data sas. Sa punktura. Sa punktura, sa. Avilas o cajto ke gelas tertin kaj phenava akan, manga mange erto, zurales manga mange erto, ke či sim sikadi taj či na či žanav po Facebook, taj či na či žanav te vorbiv ke, taj vi stresime sim, taj but bistrav. Gelas pe kontrol tertin, te sikavel mange peske kodela testura, peske lila, peske bajra. Kako mamo, katka, katka, te sikavel mange atunči ek aver pilda. Me mama dik katka phenke. Mangam erto, žanav, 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 me sa kade či phenav la sar kaj trubul, ke sa kade musaj te ačharen, ke či phenav la reguit. Sikavel mange pe ek pilda, ke vareso si. Ek problem. Phenava, i la ponja sikavel mange. Kana vom, no. Voj i la ponja sikavel mange. Phenava so phendas o doktoro pe kado. Phenke o problema avla, phenke o maj but phenke, ko bebe vo fajma, te manga mange erto ke pomuniv ek bajo kaj inke naj. Taj te na del o Del či kodo bajo te na avel, o rato Kristosko si pe muri bebeva, taj pe lako bebevo. Ke phenke maj cino fajma šaj avela o bebevo, men o maj baro so šaj avela, lake šaj kerđol. Šokindem, ek cemo sar ek de kako bajo, men či sikadem lake, te na stresiv la. Phenav mištoj la ponja, phenav. Bišavesa mange, biša mange lila, te hara me direkt kaj o doktoro sim. Ma sostar, phenav me, ka doktoro, či kamavas kado bajo te anav opre, te la ponja či kamav te kerav la, žav ande tu, va te peravav tut muri šej, ke moro ilo dukhal anda tute. I šori ek genfeli pe late. Ta anda kodo genfel, trubul i šori katar specialistura te avel opre felime andi špita. Ta kado bajo me 14 berš me phendem kadole Fernandoske. Te na lel la ke i šori kako taj kakoj. Phendem leske so taj či phendem lake, leske o čačimos phendem. Phenel voj mange pe kodi ke atunči phendas mange, na dara ke si dosta khote špiti. po de ende, kaj češpita ingrela, kaj privat ingrela, kaj gvalnik privat, kaj či žanes te googlin vi von te dikhen, so si ko die Genfel. Phenav mišto i. Te si ke phenel ži kaj vorbinem me katka, ži kaj me so adven feri dikhen, feri o bebo, feri o bebo, feri o bebo te avel vorta. Naj verta feri o bebo, aka varekaj muri bebeva, muri bebeva varekaj. Kanči naj, me si te phenav lenge, len tertin kaj phenav Bluttest, čo Blutdruck dik, maj avra, si but bajra kaj trubul taj ke men pela ko nasvalimos pe mure šejako kaj trubul avera testora. Na, a sa ko dujto, trito kurko ingrenas la, feri te dikhen o bebo, o bebo, o bebo te si mišto. Naj vorta, šaj avel vorta me varekaj trubul pe muri šej, ek plano trubulas la. Kade trubul o so sas atunči, či vazdas, jo, o aver džes uštav, me dikhav, pe de tahara te phenav či bišadas mange le pildi. Vorbiv či vazdel, vorbiv či vazdel. Me aba ka lako doktoro, aba gata man sajto sas aba kodi de tahara. Te žav feri le pildenca, taj le lilenca, feri te dikhav so phenel lako doktoro. Ke či ingren la kek normal doktoro. Kaj ke savo specialisto, kek normal doktoro ingren la. Kade dikhav ke či vazden, či vazden, či vazden, či vazden. Phenav naj so kerav. Dikhlem, ek cemo pre tele, taj lem lake doktoros, dikhlem sar bušol lako doktoro. Me anda mande rakhlem les avri. Bišaven mange le lila, le doktora, kodela, men trubul lende kaj si o telefono, pe kodo kode te bišaven, te šaj putrav le filura. Me phendem mange o anav le doktorosko, kaj žal, kaj las pesko kodo Bluttest, sa phendem mange. No me nas ma ande muro gindo buš anglimos te rodav me lengo adreso kaj bešen, kana von či kamen te phenen kaj bešen, le sama de laše sam, či lengo adres ke te kamav, te kamlem, kan rakhav lengo adreso. Kade rakhav les, či trubul ma but. Man žanen but žene. Ande 2 minuti rakhlem lake doktoros. Kade iste vorbindas o Marcelo lako dad. Kaj jašu vorbindan, na? Kaj o... Pe kadi men džan či vorba phen, ta para kodo avela man trin štar vorbi le Jašuvoske, sar ašilem. Ke kana, aša, te nas kiril o Jašu, či kamav te vorbinin ko Jašu. Kana godi trubunasas vareso viktik, či birinasas ame kontakto te las lenca, musaj sas anda andra part, anda tredje part, anda fjerde part, šaj aresen lende, me kon godi anda lenge kamenas te vorbin lenge, mingjar vazdenas o telefono, amen nas či telefono lendar, či Facebook, kanči či žanasas, amendar garadžonas. Naj del but akana kaj phende manuš amenge. Pa ek bajo kaj ame žanasas ke le šavoreske kindas, kodele Fernandoske kindas, o mačuš ek papuča, pe 2000 euro, na vacode. E, kodla punti. Ek papuča kindas leske. No me žanavas ke i šori phendas mange, men le avera phenen ke dikhenas le po Facebook, sar kindas leske kodi papuča, pe kado po Krečuno. Phenav sar, tume birinas te dikhen les, ta angla mende garavnas o Face, sa angla mende garavnas, le avera birinas te dikhen, le avera birin te vorbin, ame či birinas te vorbinas, ta kanči feri ginadoj amare šejake o štarto džes, no me žanavas taj dikhavas, kana vorbilas muri šori mange. Romale, vi tume iste ačharen, či dem la varekaj te avel lake mange, lake ginado, lake džesa, avri kana vorbil. Te sas te perel, te žanav kaj dav la, te dav la kaj muri phei, kaj muri kuzinka, kaj muri kuzinkaki kuzinka. Či dem la, či žanav kaj dem la, a sar ande vešes dem la, kade dem la. Feri te avel mure šejake mišto ke lake, anda laki mila, sar vi adžes dikhlem ke gindim von ke kotrindem ande lako trajo, feri ke kamavas te dikhav mure šeja, te avel amaro žamutro, vi ame te bušol pe. O normal sar das ke o Del te dikhel ame amaro, te dikhel amaro žamutro, amare rasa, te pindžarel andre le papon, le kuzinon, le familia, te pindžarel ame andre, vi ame te mo te sikavas ke si ame žamutro, phenke, phenke, me akana že akana či dikhlam kanči. Voi phenel, či žanav, Marceloske o Marcelo, atunči feri te šaj žanen pa sos te žal leske, muro sokro phenen leske. Ava palpale ka telefono. Jo, kaj taj vorbindas o Marcelo ka Jašu, te lel lenca kontakto anda kadala bajra kaj sas le šorake. Von kana shunde kodo, ke me rakhlem avri le doktoros. No me zhanava ba, shunava ba palal ke aba phan pe tai keren. Ke so si kado, ke kotriv tai ke rodava avri pa lende. Sama, te rodava avri, kai la muri shei, baro baioi. Te na zhanav kai muri shei, tai inke chi rodav kai beshen, feri le doktoroske chi vazdenas, nas ma kontakto, te shai lav lake lila, te dav le kai lako doktor andre, te dikhav so phenel lako doktor pa lako nasvalimos tai pa lako shavoro. Kade lel kontakto o Yashu. Kana vorbindem me ka Yashu. Kana vorbindas o Marcelo ka Yashu, tai kade. O Yashu birindas direkt. Minjar, kade lel lensa minjar kontakto o Yashu. Sar kamel ta vi o nano Maček. Sar kamel lensa te lel kontakto. Ta vi o nano Baba, sar kamel lensa kontakto. Feri ame nashti las kontakto sar kamas lende. Vi pa kado phenav, Laponia phenav, ame sam lengi familia, ame sam tumari familia, e kotori amen ande kodo kher, ame sam, ame phanglam ame kher, ame trubunas te zhanas kai san, te birinas, te vorbinas, ke chi sam pe kodo, te purinas, te keras, chemo nervoi amenge, pala le telefonra ke nashti birinas te vorbinas sar kamas, tai chi nashti dikhas tut sar kamas. Kade ande peski vorba. Palpales te zhav. Palpales te zhav. Phenav, pa tsini istoria phenav. Mure sheiasa vorbivas, no muri shei, te shai lel o mui, sa pa peske kadala, pa kado vorbilas, so kinel peske bebevoske, so si, ke nashti vorbivas lasa pa avera baira, ke minjar chorivanes perlas le Fernandoske, acharavas les. Tai phenav Laponia, kinava le bebevoske phenav, me leski angluni papucha phenav, tai sikavav lake e Gucci, preske 300 punti kerel, kodi yek tsini papucha. Phenav te brukir la mishto Laponia, tai kana brukindas la mishto phenav, te bishaves la mange palpale phenav, ke kodi muri. Kamaro, angluno. Kamaro, angluno, uno koi. Kanchi mai but. Chi zhanav, chemo mai dur andi Cris. Nakhel o Fernando. Hal ma raka, kadala choren mure shavores. Shokisailem. Kako baio, phenav Devla, pherasa kerel, shundem vorta, va ke so sas, me minjar mure gindura phenav. Kam, ande mure gindura phenav minjar. Phenav chi kado chi avel ke fai ma shai ke gindil ke chorav leske bebevos, vat ke so kerav, vat so si lesa. Aba kado ba de buchon aba zhal ke sa shudel, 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 shudel. Tai Laponia zhanel, zhanel ande pesko ilo, ke nashti avel, shai avel, shai zhas, men zhanes so si amende o modo ke nashti zhal i romni bi le romesko, ke vi phendas la amenge. Tai shori zurale si kaki kai pachal o mui. No sa pa kado zhala, sa pa kado. Duvar trivar shundem le sanes ke phenel ke choras le bebevos. Le sa, te voi sukindas pe andre pe kodo. No me mishto phenav. Muk kade, vorbi pala kodo. Lesa. So phenel mange. Ya e lala. So keresa phenke kana avla phenke o bebo phenke. Tai phenava leske, tai chi mukava les te vorbil tusa, tai chi mukava les, tai chi phenava sar kana phenes ke, tai phenava leske te na kamel tu vat so phendas mange, te na vorbil tuke. Minjar mange maladas muro shero, kako ke aba man sas o misthenk, ke chi mukel mure shero mansa te vorbil. Kaka purindas pe mange avri. Ya e phenav keram, kerde ma total dili, phenav anda kodo phenav, anda leste phenav murdarav tu te na shusa le sako ges mange po FaceTime, te vorbiv lesa. Kerde ma tista dili. Atunci huchav tumensa pale angle, ka o telefono, kai avilas, kai vorbindasas o Marcelo ka Yashu te shai lel lensa kontakto anda kadala shpitenge baira. So avel avri i vorba, so si pushel o Marcelo, kai chi kamel te avel o jamutro phen, pushel, so si kodo baio. No phenav tuke so si o machush. Daral ke choren leske shavores. Kado o machush phenel. Pa pesko mui phenel. Phenel direkt. Ame kana shundam, chi zhanglam, sar te tsolahanas ame, sar te das ame armaia, sar so te na phenas te shai pachan ame, ke chi sam pe kodo te phivjaras la, va te choras lake shavores, Ame chi choras bebevon, amen si amen amare shave, si ame. Chi trubun ame, akana si amare shavorengo tsaito. Nai, vi kako phenem la ponya, jutil to Del. Kado shai phenes vi lenge, kodo bebevo, phenav, muro avela, nai vorba, vi muro, me avava leski mami, me tumaro i le Kornelako, i Kornela te bararela les. Me, janes, avela avena mure shaveske, tai chi kodelen chi bararava, ke chi si motivo te bararav. Atunchi so sas marchelo, atunchi i duito io. Ta atunchi pale puril pe avri o machush. A e shavores puril avri. Ke chi del lesa po gor ke phenel, me chi biriv lesa, me phenav leske ke chaches o machush, dikhes, dikhes as. Ke kamel te bishavel les le laponyasa, te prinjarel ame andre. Dikhes as, de acharis as paleste ke kamelas te, me o shavoro kerlas ke chi kamel. Anda chi janava akana, hohavelas angleske daral katar o marchelo, kas mai mardas o marchelo. Tertin kai phenav vi le shinde, tai vi man shinde, tai chi kerdam le manushenge khanchi. So kerasa inke amare jamutreske? So kerasa inke amare jamutreske, so kerla inke leske? Inke ame barimo sam ande leste. Te asharas les le manushenge, ke soi amaro jamutro, soi amare hanami kura. Ta atunchi, so avela andre vorba, jal mai dur, mai dur ando discussion, mai dur, so avela avri vorba, so puril avri. So me aba janav, so me aba dem ma gindo. Io ke o Fernando mukel la ferisako shtarto ges te vorbil, te shai shichol tele pa tumende. O marchelo kapindas pe kolinestar, te janes so phenas, romale, nashti keren mange kado. Nashti keren mange kado, de shov shon chi dikha mure sheya, ta mai phenes mange ke sako shtarto ges shai vorbil mange mure shei, na atunchi shicharel ma atunchi o Fernando, ke o Fernando atunchi muro sokro. Voi shicharel ame atunchi. Pe kodo lel muri hanamika i Kornela o telefon te vorbil mansa, ke kamelas mansa te vorbil. De voi mange. So si tu, phenke voi mange. Ke me kotriva andre, ande shpita ta rodem avri, ta rakhlem avri le doktor. So si me ke kotriv te dikhav ke von kai le. No kote chaches, me pachav shoha ande muro traio chi dem ma mai jungale sar maia, sar kote kai tsola handem ma. Ke me chi simas pe kodo te rodav avri atunchi. Kai beshen von mai but sar feri so phendas mange muri shei, pala le pildi, te rakhav avri feri te lav le lila, te dav katka andre andi dar anda mure sheia ke zurales darailem anda muri shei. De voi mange atunchi, no mishtoi. No ashuns, phenke, so phenav tuke atunchi. Me kado musai te janen le manush ke kana kerdam ame kote ke, von phende amenge, kadei, pa o shavo, pel varunki, ke pala ek shon te avel o shavoro, ta i shiori, tertin kai phenav katka te jal pe peske kontrolora, ta o shavoro te kerjol, te ertin, manga mange erto, manga mange erto kai vorbiv kade. O shavoro te avel katka, te kiras leske lila, te bishavas le andi pacha palpale. Von kado, von phende amenge, ame chi phendam lenge kado. Me kana dem ma gindo phenav chaches phenav, rodine le le rom, ka privat le doktoro jan, ta katka lake chachi shpiti, andi kaki shpita trubul te jal, kana chi bil ke chaches, ando sar ando Englanto, mai bare shpiti, pe kado baio. Nai, chaches. Men chi birin te den adresto, te chi anav ke rodine le rom. No so si katka feri len duita dopa chastora. O semolotova sar phenen. I aviona. I aviona. Ta resle. Dui trin ges. Ta gele tar pale palpale penge. So si mai but? Kanchi nai mai but. Dem lake armaia, ke feri pe kodo sas. No ashun so phenav tuke voi mange pe kadi. No akana, le sama ke von phende mange ke katka trubunas ande shpita te aven nisherasa. No ashun e phenge pe kadi me so phenav tuke, ne si tista sigo vorbili romni ke china chi achardem la vorta, men ande but si te shutem me ketanes le vorbi, men vorta achardas la o Marcelo. So phenel voi mange, no, ashun so phenav tuke, Ke feri kai kerdan kado, i Laponia akana, ke kodo bebo na, ke kana trubula te avel na, ta trubuna les le lila, ta pala kodo na, sako šovto šon. Sako šovto šon, na, sako šovto kurko, trubun les leske sprici, leske, sar phenen pe romanes? Leske pikiri. Leske pikiri, le vakcini. Sako šovto kurko trubul les leske vakcina, na ta trubul te avel le sar ek opvolging le bebevos. No, phenav me, na ašun so phenav tuke me pe kadi. I Laponia, katka si te žala akana sa kaj le špiti, sa katka si te žala, phenav mištoj, phenav mištoj, muk žal, muk žal. Taj o šavoro phen ke, kote ano Englanto phenel voi. O šavoro, kate ano Englanto, phenav mištoj žutil to Del, me šinav andre mištoj, phenav žutil to Del, muk žal kote, feri muk dikhav mure šera, phenav bišav mure šera, feri te dikhav la pala šov šon. Taj jo, ta feri atunči šaj dikhesa la, kana avela o bebo, taj voi si te žala ek ženi bi le bebosko. Phenav, vorta šundem? Vat so phendas mange kaki romni. Pala ek berš, te dikhav me mure šera, te bišaven la bi le bebevosko, ta sa voi ande kodo andre, ande kodo vorbimos andre, voi marel pe manca, ke voi sar kamel kode le bebos. So me či žanav sostar te mudarav ma me anda kodo bebo, kana man, men, mure šeja, kana mure šeja šindem andar. Inke či dikhlam, sar so či na či dikhlam. Sar te mudarasa me čačis anda jekh, ke či na či žanas, či na či dikhas, te khanči či dikhas. Voi marel pe manca ke voi kamel les maj zurales, phenav mištoj, kam les, naj vorba, phenav tumaroj. Sa kado, vi kote pala mesali, sar kaj phendem, ta vi atunči po telefono phendem lake. Kornela, so phendem tuke, vi kote pala mesali. Man, ta vi adže šaj phenav la tumenge. Šoha nas ma man ek problem. Kana šundem ke kamelas i Laponia te lel kade le Fernandos. Te sas ma ek problem. Po mačuš, pe Kornela, vat po šavoro. Kade me le Kornelake. Man šoha nas ma pe tumende problem. Feri moro jekh problem so sas. Moro maj baro jo. Kana sas ma so Englanto. Atunči, at paša mande bešelas. Ta vi katka po telefono, so phendem lake, so phendem tuke. Muri maj bari dar sas feri. Ke phares dikhava mure šeora. So trubun de sas vun pala kodo te keren? Te sikaven ke naj kade. Ke ame sikadam kom san mas kodela, ke phende šoha či birinamas te pačas ke kade laše manuš san. Ta le Fernandos kade mange romni murdarav les te avela ši balo karing tumende. Phenav so kamel kadale, sa kado, sa kado, murdarav e Fernandos te avela ši balo karing tumende. Mačuš phenel, te avela ši balo, kana mi ka, ek palma te šines les. Ame phendem, me tane kaske šavores či malavav. Skurto, na lungjar len čapa but, Na ma feri te ačharen, sar šinde le, ta kako bajo, anta mange feri o video, an o video feri, sikavav feri tumenge ek bajo. Ke žanav mure šeora, ta konik či žanela la, maj feder. Sar me. Te sas šutini opre, va te sas latar le vorbi, ker pauz, ker pauz, ker pauz. Ar kamav feri jekh bajo te dikhen. Ke kado kerlas o Fernando, vi sar me vorbivas lasa po telefono, ačharavas, ačharavas, sar skirilas lake pe rig, ašadžolas i šori, te sikavlas lake, skirilas lake tele, so te phenel ma le vorbi, sa lenge polcicka, kaj naj latar, ta voi feri ginave, ačharavas ke ginavel i šori, ta phenlas, ta katka si o bekräftelse romale. Sar kaj dam ma gindo, sar kaj dem ma gindo, ke kade sas. Dikhen, ašan pauz, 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 pauz. Sar vorbil, sar vorbil. Ta sar dikhel pi rig, ta so phenel, ta sar i la vazdini. Ta pala kodo po de ende, so phendas? Mištoj kade. Okej, mištoj, ašunen, mištoj, mištoj kade, aštata. Ta kongodi dikhel kadi video. Dik. Dik. Dik pe rig sar dikhel, pale andre, pale pe rig, pale mišto ginavel, dik. Dikhen. Dikhel pale pe rig, dikhel? Sar so normal ke trubul te avel. Pale dik pe rig, na dikhen pe vorbi. Dikhen pe lake jaka kaj žal, pe pale dikhel varikaj ta pale rig. Dikhen? Naj skirime. Dikhes? Ta peski šib parudas direkt. Me mištoj te paruvel i šib, naj vorba pa kodo. Ma i vorba si. Le vorbi kaj si lake skirime opre. Taj lake bala sar Jehova svitne. Mištoj, mištoj kodo, mištoj, žanelas kaj gelas. Mištoj, Amish people, žanelas kaj gelas. Amish people kerdel anda late, dik. Žanel kaj gelas. Taj dik šukar bunda pe late. Ma bunda šukar. 40 pa 50.000 punti kerel. Dik pale pirik dikel, diken, dikesa. Diklan. Mištoj, mištoj. Taj te kamen avrilo inke o video te diken. Me kado kerav les anda laki duk ke me kana diklem kado video muro ilo dukhandas anda late so birinde te keren anda late taj so keren lake. Kado šavoro so kerel lake. So šoha ande pesko trajo voi či šutas pe ek live, kana sas ek live našelas. Taj Laponia, mangav tu po Del. Mangav tu po Del. Na maj de armaja pe čo phraloro, žutil tu o Del. Mangav tutar feri kadi jek, na maj de armaja pe čo phraloro. Te kames te pačas tut, te kames te pačas tut, de armaja pe lenge šavora. Ke atunči našti hohaves. Či phenav ke hohamni san, me. De von vazden la opre te hohavel, ke ame žanas la. Ame žanas le šora, pra zurales te kadi nai Laponia, i Laponia mindik phendas amenge, mange, peske phejorange mindik phendas. Mama, me avav, mama, me kamav te avav. Jaj mama, kana avava si te huravava ma kade, kade, kade si te la, kakos te lava pe mande kana avava. Fantiserilas peske i šeori, kana avela, sar te huravel pe ke aba saknilas, missing kerelas, vi voi sar ame kaj keras la missing amare šora, vi voi amen. O šavoros ande lesko gindo sas mindik vi koteke. Phirasa kerdem lesa. Phendem kadi vorba? No. Pala misali, avilam avri, halam, kana ašile kodala sar ka von phenem pe varunki, pel vil korura. Pel vil korura. Mel phirasa le šavoresa, šundam, phenav. Ke žanavas unje fer koni o šavoro. Pe šon bišaven tu amende. Kaj, man či interesil ma. Me či. Phenav, aj phendas, phenav, o mačus ta či de, man či interesil ma so muri dej ta mačus, phendas. Me či avav. Kerdem ma vi kote total dili. Total dili. O bajo si ke phenen ke ame kotrinas ande šeorako trajo. O vorba si nai ke či kamas te kotrinas, me vareka vi ame kamas te dikhas amare bebos, kaj gelas tar pala 22 berš avri amendar anda e cera. Kote kana samas pala e mesali. Le maj bare armaja das pe o mačuš. Ke voi šoha ande pesko trajo. Či birinda sas te pačal. Ke leste sas te perel ek bori. Sar i Laponia. Ke žanel sar. Kade laši, kade laši, kade godža, kade karakter. Sičarel inke leske avra bora. Voi i ano kher kaj sičarel leske avra bora. Inke, va kade phendas derek, inke amen sičarel voi. No kana dam les vareso, eke cavo kotor ande leski cera kaj voi či birilas, von či birinas te pačan, so dam le ande lengo kher. Trubundesas ek cemo, ek cemo te sikaven amenge. Na te garadžon angla amende, taj le avera te birin te len lenca kontakto, feri ame te na birinas te las lenca kontakto. Taj te garadžon angla amende ke kade dičelas sar kaj diklam, sar kaj dičelas, vi kade sas. Angla amende, na angla policara garadžonas, angla amende garadžonas. Ma phendem lake kote, vi kote te šunen, te šaj šunen, Laponia, phena muri šej. Vi akana te na žas ka o doktoro, či žanes koni či mama, ke pe štar kolcora le lumako te avesa, ke me biriva te rakhav tut avri. Bisterdan koni či mama. Malina, pe kadi? Našta feri dikhav so phenen manuš. Na, na, so godi vorbi lo rom la vorbako, na de vorbako te mani pošo vorbi te phenav leske, le nano babačoske. Ašta feri kaki jek, feri kaki, sa kade inkren la tele, sar ek gisel, sar ek hostage amendar. Sar ek hostage, avri ginade le, jek, duj, trin, štar, atunči o panšto tele cirdinoj, sako panšto džes, sar ek gisel i la, tele inkerdi amendar, či te na vorbil, taj či te na dikhas la, taj či te na žanas te kaj bešel. avri derek garadila ta čhordela amendar. Kon, romale, kon mai das peske šeora kade te na žanel či kaj te bešel, či te na avel la telefono, či na te na avel la amenge slobodo. Voi šaj vorbila sako štarto, panšto džes, ma amenge na slobodo te vorbinas lake. Ta vi kodo kana vorbilas, romale, vi kodo kana vorbilas, ka le jekh va duj perača vorbilas. Ta ande sa, sodivar vorbinan tu lasa, Marcelo? Vorbinan lasa štarval ande kadala šov šon. Okej, buti. Okej, phen tu kodo so sas le Fernandoske, akana bol de Karima, ke man si panšo vorbi te phenav. Na phen. Či phenav, či phenav. Džanen ma, te kamav te phenav vorbi, phenav, te na kamen. Na. Te aven saste ta bahtale, me sim o Marcelo, le Rambosko šavo ando Norvego. Me gindiv i them taj luma žanel ma, taj me gindiv žanen but džene, žanen man, žanen amen sa, entrego amare familija, kon sam ame anda Norvego, o Jansen. Muro papo sas o Miloš Talerto. Sar so phendas muri žuvji, me gindiv sako jekh dikhen. I šejori pi zori la te lel lendar, hohaven ame. Sako šon, sako dujto kurko, bišaven la, telefon kontakt la šejorasa naj ame sar štarto džes, panšto džes, univar e kurko, o mačuš phenela ane peski vorba. Aj čak vorbilas i šejori. Kana vorbilas i šejori? Kana me vorbivas, kana o maček, kana o babač, kaj o Jašu te kontaktil ke problemoj, katak ando Norvego, ke trubul i šejori te avel, ke von vorbin amenge te phenen. Či phena po Facebook so trubulas i šejori ando Norvego kal špiti te avel, so sas. Dži po end. Kade dur reslam lenča, romale. Kade dur reslam lenča. Ke muro dad o Rabo, me gindiv i them taj luma žanel les. Ašun akana, Jašu. Ašun akana mišto, muro dad o Rabo las kontakto, ta phendas muro dad le nano mačekoske. Bišavel la šejora, ke von daranas ke ca te lel las, čhodinas la palpale kodo Fernandel či biril te avel, ke naj mange žamutro, ke či žanav les. Či naj mange žamutro, mek les khote. Ta kade vi muro dad resas te phenel le nano mačekoske, das peski vorba. Sar ek Rom kri sako Rom vorbako, ke žanel les i planeta. Bišavel la pe kodala duj trin džes pe lake termino, ta te na bišavel la palpale muro šavo, lav tumenge garantija, ke šaj thon ma palpale te na bišavena la. Nole sama vorba kaj phenel muro dad 65 beršengo, ane peske berš Rom kri sako, kaj šoha vorba pe muro dad nas, vaj ke sas Rom ke bangoj va vareso, vaj sas vorba. Phenel ane peski vorba. Te na bišavela la palpale o Marcelo, dav tu muri vorba. Šaj šos ma palpale maček. Vi pe kodo, šavale. Maj kerel o pralo, kado šavoro vaj kon. Ta sa či bišaven la. Sa le telefonura keren amenge. Akana phenel le o Serga, dikhas maj palal, Marcelo, kaj phende mange, ta če dadeske te vorbin maj palal. Te aves bahtalo, prala Serga. Te aves bahtalo, te aves bahtalo, prala Jašu. Nano babač sas bahtalo. Dikhen sar i, romale. Mura šejako trajo. Muri šeji. De kataro sabato. Ži adžes. Lišin maj palal, o Rom naj khere, o Rom po šeptoj, o Rom ste phirel. Vi me avgelem adžes, phirdem, dikhlan Serga, avgelem, ek časo te avilem. Či trubul te žal mange trin džes te phirav. Aba te štar džes keren. So, kade baroj, te lav ek internet, ek telefono, biljeta te lav. Žanes so te žal mange? 5 minuti. Žav po internet, počinav, lav muri karča, viza, me gindiv te si varekas vaj so. Počinav laki viza, šon la po aviona, te avel. Vi akana, sabatonelas muro dad garanti, peradas man avri anal sa le garanti kaj si me lako dad. Sar ek papo, ke bišavas la palpale feri te avel i šejori. Vi so la handam lenge, ke sa kadole, ke či las kodole šavores lendar. Či čoras. Te bišaven ek šejora lasa, ašilas opre o nano babač, o Serga tal bahtalo anda Västerås, o Jašu anda Frankfurt, muro dad anda Oslo, o Rabo, ke te avel i šejori po mondak, taj lake biljeti kinen po mondak, phende. O maček, o mačuš. O Mačuš phendas kado e nano bačeske, taj le Sergaske, taj le Jašoske. Ke po Monda kinen lake tiketura, taj o maj but, o maj but, o maj but so žala. Dienstag vaj Onsdag. Donnerstag vaj i šejori ano Norvegoj. Devla, phenav, nais tuke, te avel i pača, ke amen čače sas i pača, ta o tenare savi patrađi, te mure štar šave. Te na pe kodo sivas, te avel i šejori, te avel i pača, žal ka peske kontrolo, te žal tre peske. Ašun, ašun, šavorisko bajo, o Jašu, dikh šavo, ke i šejori či kamel taj i šejori rovelas te na avel. Aj šavorikani kadi vorba ka phene ke i šejori či kamel te avel. Ašun, inke či resem ka kodo punkto. Jašu, adil to Del. Čiro šavo 24 beršengoj. Taj les si kontakto but. Taj dušos tu inke mange, taj gindi čačeske šavoro sim. Aj sar o kontakt čiro šavo čak žanel. Čiro šavo kaj bešel muri šej i Laponja. Ke 14 žon bešlas kote. Arači vodas pesko Facebook account. Te kerel o Fernando, pa lesko konto o Facebook. Ta te asal amendar, ta te prasal amen. Te si vareso. Vi čo šavoj andre varekaj. Te si vareso mura šejasa. Vi čo šavoj andre varekaj te rodel la Interpol. Vi čire šavesko Facebook resel andre. Te či vaj kamav te vorbis. Či vaj kamav te vorbis, Jašu. Ke sa šuden tumenge. Ta prala Serga. Kadi sok ča phenes, ma palal vorbiv le manušenča, taj kerav. Mange dosta jaba. Muro bonato, sar so phenel pe. Muro gejgeš, gejlastar ava. Laponja muri šej, so god avesa. Sa o dade avla čo dade. Me godi traiva. Sa muri šej avesa. 10 bebevura t'avena tu, kodole mercinasa. Ta sa tu muri avesa. Me tut muri šej či dav tu. Po trajo či mekav tu lenge kadej te phenav. O Fernando kado sas mindik lesko gindo te šinel la amendar sar voj kaj šindas pe katar pesko dad. Savla la leske voj te šinel la katar la peske. Na te gindis muri šej ke phivjarav tu. Šoha ando trajo. Te rakhel o Del. Mindi čo dad ta či dej ta če papura, če nanura. Mindi če pheja, čo vraloro. Te žanes ke mindi kerasa tu sokna, mindi avla amenge pharona tute, ta muro ilo pharadan, Laponja, pala so kerdan mange. Na, naj voj, naj voj, muro, či dav ar maja či phenem, opre šutem ke či maj colahav anda kadala manuš ke so godi vondine pe ar maja, taj colahande pe, kanči či line pe pala muj ta či phende, či ašle pe či soski varunki. Sa o Fernando kate si, naj i šeori, naj o Mačušta, naj či kornela, sa o šavoroj kate, kaj daral ke čoras la leske šavores. Dikhen dilo si kis manuš. Žanes sostar vo daral? Manga mange erto ke muste te phenav, ke i vorba, i šej vanel la vorba. Ke les čhorde katar lesko dad, ta les nas kontakto leske dadesa 8 berš, ži kaj me či reslem ando London, ta lem les ek pilda, kade dikhas lesko dad. Manga mange erto ke či kamav te anav andre kodo. Sa kade kamen von te keren mura šejasa, te šinen la direkto, ta kana dikhava la fama pa 10 berš, či žanav, kodo si le Fernandosko, ale kodo Fernando. Na, či trubul te thav muro vast pe Biblia, ke si ma Biblia ta sa, ma angla Del phenav, ta angla Sunto Duho. Vi 10 šavora t'avena la. Sa kade. Kako šavo. 2 časura, 2 časura te ropas replano, aviona, so si mange. Terno rom sim, šama ta resav. Kana tu či gindisa, sereske phendem. Kana inke či simas kerdo, kana boldena tume, pala tumaro dumo savav. Kama fede, atunči, phenav tumenge. Problema avla, kana kako šavo. Ta saj dikhen. Le rom so skrinen ano komentar. So 10 žene si man ando London. Te kamav te kerav čingar. Romani. Muro jekh šavo te merel. Šaj kerav la. Ke si man but nipo, but familija, kaj tu či žanes, Mačuš. Kaj či kamav čingar, ta či kamav problem. Ke te kamav akana te phenav. Mek te žal i čingar, ta te kon kaj rakhena la, len la sar tu phenes, či birinas la ko šero te maras ano falo. Šaj phenav li te len te maras la ko šero. O Jašo phenel, na vorbin kade, Marcelo, ke naj mišto, me so von keren amenca, kodo sa mištoj. So godi von kerde, line mura šeja. So divar manglan erto lendar. Tu, katar so Devar mange erto katar o mačuš, pala leske dile vorbi ke šudel pa pesko muj, ke pas si govorbi. Phendas so phendas tuke o Fernando, kutkake kaj phendas tuke, ke sar phendas tuke aštata. Jo, ke voi hirešo, voi barvalo, les anav si. Te na me tama pel Facebookura. Žal tro 19 beršengo, manga erto ke phena mande kuloroj, ane mure šavoreske berši, na ane mure šejange la avrenge kaj si maj pure lestar, ane Laponjake, Pejake. Vo phenel mange, te na me šas tu po Facebook tanes muro anav andre. Ke me ašundo sim barvalo, hirešo, ta sako jekh respektil ma, ta man te na pheraves tere. Ta vo man. Ta ža maj dur, ta vorbinen tumare. Peske sokros, ta če vorba i les. Kon i voi, kon žanelas les. Na isto ke Fernando. Ti ista super kerdan, la šoža mutro, kade trubul te kera le sokroske. Džindas peske anav pe muri šej. Dikh so žal andal Bora, dikhen po Facebook mišto. Mišto kontrolinen o Facebook. Manga mange erto sakonestar. Dikhen čingara kaj žal andaj Bori, kaj čavel ko dat, va o žal mutro kaj čavel ko sokro, va bodines. Dikhen sar le rom mudaren pe ta veken penge godža. A so gindinen tume, ke po dilo gapelan? Aj te kamav. Mišto e Marcelo akana. Andel bengeski xiv žava andre, ta lav tume avri. Akana, tuke phenav Jašu. Na ma leto, na muro bajo. Phrala Serga. Kade vorbi, sar te kerav. Ti vorbi na či sama, kade amaro glaso. Phrala Serga, na isarav tuke ke thodan tu andre. Nano Babač, na isiv tuke kaj šutan tu. Dade Rabo, na is tuke kaj šutan tu vi tu. Akana mangav te len tume komplet avri anda kado bajo. Vi tuke phrala Jašu phenav. Čirva, na ma skirin mange, skirin mange privat, ker mange Facebook, vorbin ke naj ma holi te čingar tusa. Ala nekako bajo mura šejako. Či maj kamav, absolut, i bahab, phenel o Njomšari, te maj šos tu. Sar o Fernando kaj. Ke kana godi šutan tume, šoha či andan mange palpale vorta so trubul. Min dikšon tume, ta šuden ma po duj kurke, po kšon, ta sa naj telefono. Eta muri šej akana te kurko či vorbil. So te kerav, me akana te na vorbil duj kurke, trin kurke, štar kurke, me sa jekh džes. Ane kakala 5 na aresen. Ta tumenge phenav. Dikhesa Fernando so kerdan tuke. Či si me o Luigi. Man či daravel rom, me či darav. Lašo šavo sim, te trail o Del ane ma. Na les anav sas, anav sas les, Fernando. Fernando, kindas peske anav pe muri šej, sar ka phenem ke muri šej sas pindžardi pe luma. Ke pa laši ta pa šukar, hirešo šej sas ma. Kon žanelas les? Kon? Kindas peske anav pe muri šej. Či pel pildinas, dži adže šaj dikhen. 22 beršenge pa čevalja, šeora, pa čajmaske. Pa lende so si, thodem tumenge avri o Facebook te 6 berš palpale, pale lenge Roma na Polska keren lenge Facebook ta phenen lenge. O Kamil. Te phagen leske dand le mačučoske. Na phenav o čačivo te žanen lenge Rom pale le Polskura, a so phenen pa lenge so sas. A me či žana sas kodo. Ta či kamav ta na mandre. Inke le bajura. Feri kado kamem te phenav. Naj ma žal mutro. Ta či Fernando, o Fernanduco, i Ester, i Čoki, Čoki, žanes i filma i Čoki. Kodo san tu Fernanduco na. Halan mura šejora ko trajo, laki godži hala davri. Či kamav te pečil ta šunav vareso muri šej. Ko Del te marel ma, ta mure štare šavoren. Na sa kado, daral vat katar o sokro, vat ke čoras leske šavores. Kana daralas katar varekas. Na, kana dar. Phenav balina. Te pečindas muri šej vareso. Po Sunto Duho le Devlesko. Kaj godi avla tume familija. Vaj Njamčo, vaj Švedo, vaj Norvego, vaj ano Englanto. Te naj morči se čerda pale ngo muj. Ferdi te pečindas muri šej vareso. Kaj ingren la gišel. Ta kana man si maj dur te kerav, či maj kamav kani kasa te avel ma kontakto, so rodesa tuke Fernando arakhesa. Ta kana šavav o Facebook, ta či kamav, kanči maj but. Dadže Sarto ta ašolo ker le mačušosko o Fritzl. Josef Fritzl. Ta so maj si go pirik te les ker mura šejake. Te les mura šejake ker te či sal lako sokro. Tu čora žukelana. Šin lenga ba.